Agartala Pura Nigamni kisa rang Rajakhor Agulini UCO Bank ni account o tonimani. O talni 3 August ni simi Agartala Pura Nigamni account ni simi 16 crore 26 lakh rang tei kaisa account o transfer wngwi thangkha. Kwbangma check bai khlaiwino a rang rwjakha. 16 crore 26 lakh rang kwrwi wngwi thangmani patimungo Agartala Pura Nigamni bwkhaktwi Salthang thanao bo dorbar khlaijakha. Dorbar yago twiwi patimungno twiwi cherwi naikha police rokbo. Police ni naichermungo kasaiwi phaikha UCO Bank ni khoroksa bwrwi ni mung, bini mung wngkha Ramyani Srimoye. Rajakhor Agulini UCO Bank branch o cashier ni samung khlaio a bwrwi. Police ni naichermungo a bank ni bwrwi Agartala Pura Nigamni 16 crore 26 lakh rangni check fraud khlaiwi hasteni kaiba account o a rangno rohorkha. Bono swngmung bo khlaijakha. Swngmungni ulo phasalni sanja jorao bono romkha. Phasalni horono Salthang Agartala Mohila Thanao tubui swngmung khlaikha tei police remand sanwi cha salo bono adaloto bo tisajaknai. এখানে একজন, এখন পর্যন্ত তদন্তে যেটা প্রাইমা ফেসি আছে, একজন ব্যাংক আধিকারিককে আমরা এখন গ্রেপ্তার করেছি। এখন তদন্ত চলছে, বাকি তদন্ত সাপেক্ষে বাকি আমরা তদন্ত, মানে তদন্ত ইনভেস্টিগেশনের অগ্রগতি নিয়ে বলতে হবে। যাকে আটক করা হয়েছে, নামটা কি, স্যার? আর নামটা হলো রামিয়ানি শ্রীময়ী। আগরতলায়? আগরতলায় পোস্টেড ছিলেন উনি। প্রাথমিকভাবে কোন ব্যাংকে, কোন ব্যাংকে? UCO. UCO bank. আর ওই যে তার সঙ্গে কি আর কারো কেউ আছে, কোনো লিঙ্ক পাওয়া গেছে? এটা আমরা দেখছি, মানে এই মুহূর্তে আমার পক্ষে বলা সম্ভব নয়, কারণ তদন্ত চলছে। বাকি যে আপডেট হলে আমরা আপনাদেরকে বলবো। Thank you. Bureau Report, Kok Khorang.